רבותי, איך גיב מיר א שאקל, וויסן א זמן פון מלחמה, דו קענסט און גיי, לויף אריין! ער זאגט נאך א מאמר, איך האב פריער דא דערמאנט די תוס' אין ראש השנה, וואס איז געווען, ראש השנה טז זאגט תוס' אז ווען מען בלאזט די ערשטע תקיעות, תוס' ברענגט א ירושלמי, תקיעות מאימא דמיושב, למה תוקעין ומריעין כשעומדים כשעומדים תוקעין ומריעין כשיושבין, זאגט די ירושלמי קטשומא דער שטן ווען ער הערט די ערשטע תקיעות איז ער בהול ולא בהול, האלבוועגס צומישט, ער הערט די צווייטע תקיעות ער ווערט צופליקט און צומישט. א שארפע לשון דארט אין תוס' ער פארשטייט פאר יעצט קומט משיח. און שמועסט אז סאטמאר רב זכרונו לברכה פלעגט זאגן וואס דער שטן ער ווייסט ער איז אין יענע יאר ראש השנה פ ד, וואס האט ער מורא? ער זאגט אידן טוען תשובה און משיח קומט, משיח קומט אזוי זאגט די ירושלמי, פון דעם ווערט ער צומישט, ער זאגט אידן טוען תשובה משיח קומט, האט געזען פ ד תשפ ד משיח איז געקומען, תשפ ג איז ער געקומען, תקפ ד איז ער יא געקומען, וואס האט ער יעצט מורא? זאגט דער סאטמאר רב, דער שטן ער ווייסט גוט גוט וואס האט מורא, ווייל ער דרייט זיך אין הימל און ער זעט אז די שכר אויף מצוות איז נישט לויט די מצוות, ס'לערנט זיך מיט די נסיונות און די שוועריקייט, ווען א בחור היינטיגע דור ווען ער דארף היטן די אויגן, ווען ער דארף פארמאכן די מויל מיט אזא שוועריקייט, ס'איז א אנדערע וועלט אינגאנצן, ס'איז אסאך העכער, זאגט ער פ ד האט ער נישט געקענט קומען און ער האט מורא, ביז די יעצט וועט ער יא קומען. ער האט מורא פון די תקיעות פון די יאר האט ער מורא, ווייל ער ווייסט אז ווייל לויט די נסיונות פון דור ווייסט ער וואס מען קען דא. ס'איז דא א ווארט די אור לשמים, ער זאגט וירא בין האיל אחר נאחז שטייט ביי די עקידה, וואס טייטש בין האיל אחר נאחז? ברענגט די אור לשמים פון רבי'ן פון לובלין אז אברהם אבינו האט געזען ביי די עקידה אז איל אחר ס'איז דא נאך א עקידה. וואס איז די צווייטע עקידה? ונאחז בסבך, ווען א בחור האט א סבך, א יצר הרע, א תאווה, און ער איז, און ער איז נאחז, ער איז ראנגלט זיך מיט אים, מיט צו מיט די מויל צו מיט די אויגן, דעמאלטס איז די א צווייטע פונקט ווי עקידת יצחק. בקרנוב זאגט דער רבי פון לובלין, איל אחת איז א צווייטע עקידה, דאס איז נאחז בסבך, ווען דער בחור איז נאחז בסבך, און ער איז זיך מחזק, ער האלט זיך, איז בקרנוב די לשון כי קרן אור פניו יקרא מיואל אורו עד כסא הכבוד. זאגט דער רבי פון לובלין, רבי מאיר צוויבל האט מיר געזאגט אזוי, תוס' זאגט דאך אז די ערשטע קול ווערט דער שטן בהול ולא בהול, די צווייטע קול זאגט ער האט מורא קומט משיח, זאגט ער אזוי, די ערשטע קול הערט ער עקידת יצחק, זעהן יצחק בן אברהם די עקידה, ווערט ער האלבוועג צומישט, אבער ער הערט דעם צווייטן דעם איל אחר, ער זעט ווי די בחור איז אזוי פאראנגלט און ער לאזט זיך נישט, דא ווערט ער אינגאנצן משוגע, משיח גייט יעצט קומען. און דאס איז דער צווייטער קול, ועקידת יצחק לזרעו היום, ברחמים תזכור, ועקידת יצחק לזרעו היום, די עקידה פון היינט, ווי א בחור איז זיך עוקד, דאס ברחמים תזכור, ווען איל אחר נאחז בסבך בקרנו, והיה כקרבכם למלחמה, ווי האט געזאגט בעלזער רב, אז דאס איז די זמנים פון מלחמה, החלש יאמר גיבור אני, דערפאר ליינט מען כי תצא למלחמה. אין אלע עניינים אזוי זעהן די אויגן אזוי אין די מויל. ער זאגט א פייער א שארפע ווארט, רבי חיים וואלאזשינער זאגט, אלע ווייסן די גמרא אז א שופר איז מצופה זהב איז פסול, פארוואס איז פסול די שופר? די קול גייט אריבער דורך זהב ווייל ס'איז געווען זהב אין עגל, אין קטיגור נעשה סניגור. זאגט ער, אין עגל שטייט אין זוהר הקדוש אז נאר ערב רב האבן געזינדיגט, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, נאר ערב רב. ווען איז געווען די עגל? פאר טויזענטע יאר. ס'איז די גאלד? וואס איז די גאלד? ניין! אבער ס'איז געווען פאר טויזענטע יארן ביי ערב רב, וועגן דעם דערמאנט מען דאס נישט. זאגט ער, אבער ס'גייט א, ווי אזוי גייט אזא מויל וואס האט יעצט גערעדט לשון הרע, ווי קען ער גיין דאווענען ראש השנה? זאגט ער, חודש אלול רייניג די מויל, רייניג די מויל. אזוי טייטש, רייניגן די מויל, רייניגן די מויל נישט רעדן פון אלע דיבורים אסורים די שבת יום טוב יארצייט וואס ידוע האט זיך דאך גערעדט וועגן נישט רעדן ביים דאווענען וואס האט צוגעזאגט די גרעסטע הבטחות שטייט סיי וראשי תיבות שתיקה יפה בשעת התפילה אויף דעם אויך א מלחמה יא מען גייט נישט רעדן נישט רעדן סיי וראשי תיבות שתיקה יפה בשעת התפילה מען וויל א כתיבה וחתימה טובה זאל חיים לחיים הא? אויף דעם אויך א מלחמה, אן קיין מלחמה גייט עס נישט, ווייסט נישט צו איינער איז צוגעגאנגען צום צווייטן אינמיטן דאווענען עפעס רעדן, האט ער נישט געוואלט רעדן, נאכן דאווענען איז ער צוגעגאנגען צו אים, וואס האסטו געוואלט? זאגט ער, יעצט שוין נישט אינטערעסאנט, מים גענומען מיט טאג, דו פארשטייסט א מלחמה. שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך. ס'איז על של"ה הקדוש דאס אויף די ז' שערים, שתי עיניים שתי אוזניים, נו? א פה ושתי נחירי אף, זאגט ער שתי עיניים, די שערים, שתי אוזניים אין די פה, און שני נחירי אף פון כעס, דאס איז שופטים ושוטרים, שופטים ושוטרים, יעדער איינער מיטן פה ווי מען האט גערעדט, יא ווי מען האט גערעדט, א בחור איז מקבל, און געווארן מקבל די פערציג טעג ביז נאך יום הקדוש נישט רעדן ביים דאווענען שוין פינף און פערציג, כ'מיין שוין פינף טעג נאך יום הקדוש דארף שוין גיין ווייל מ'האלט שוין פינף טעג אין אלול. מען רעדט נישט רעדן ביים דאווענען, וואס איז די גרעסטע שמירה ווי דער תוס' יום טוב האט צוגעזאגט, יא, קבלה מיט נישט רעדן ביים דאווענען. רעדט שוין נישט וואס שטייט אין הלכה ווערט געברענגט דאס איז מקור פון אידישע צרות דערפאר וגוערין בו גדול עוונו מנשוא, די משנה ברורה ברענגט דאך א פחד פון א חזל רב חמא אשכחיה לאליהו דאבתאים בג' אלפי גמלא תהינא אף החיים האט ער אים פרעגט אנא דמאן, זאגט ער וואס רעדט ביים דאווענען. ממילא איז יעצט אונז זיך מקבל נישט רעדן מיט אנדערע, פארקערט איז כלראות בנים חיים וקיימים, מיט אלע גוטע זאכן, און ווי זאגט די קדושת לוי די וואך, שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך, ווייל ס'איז נתקרב יום המשפט זאגט די אייבערשטער שופטים ושוטרים דו עסט מאכן דעם שופט, דו עסט צוגרייטן דיין שופט, ווי אזוי? ושפטו את העם משפט צדק, עס דן זיין יענעם לזכות, עס דן זיין יענעם לזכות, וועט מען דיר דן זיין לזכות, דו עסט צוגרייטן דעם שופט, ס'איז אביסל שווער, הא? ס'איז מער פון אביסל שווער, אבער עס לוינט וואס לוינט, ס'לוינט זיך אלץ. דו העסט זיך צוגרייטן א שופט. דו העסט זיך צוגרייטן א שופט צום גרויסן טאג, ווי אזוי ושפטו את העם משפט צדק און דאס דן זיין יענעם לזכות, און פונקט ווי דו טוסט דן יענעם לזכות טוט מען דיר דן זיין לזכות. איר ווייסט די ישמח ישראל ברענגט אזוי פייער אויף דעם חודש, א חודש אלול זאל מען לערנען וואסערע ספר? ער זאגט במה יזכה נער המנוער מכל להיות כלי מוכן לקבל כל שהוא מהמאורות הגדולים של י"ג לחולין דרחמי אין אזא חודש. וויאזוי קען מען וואס זאל מען לערנען? קען לערנען דעם הייליגן ספר ספר הקדוש תומר דבורה אשר מראוי זאגט ער שילמד כל אחד את הספר הקדוש הזה בחודש אלול על מנת לעשות בימים הקדושים האלה זאגט ער כי כל הספר הקדוש די גאנצע תומר דבורה נתייסד זאגט די ישמח ישראל על הי"ג מידות איך הקדוש ברוך הוא מתנהג נגד בריותיו וואס האבן געזינדיגט איך האב געזינדיגט און ער גיט מיר גוט זאגט די ישמח ישראל דמאריך אז עס איז אזוי פירן נגד חברו שחטא נגדו יענער האט צו דיר געזינדיגט זאלסט זיך פירן גוט צו אים ווייל מאכן ווייל אידאם איז צירה ליוצרו אזוי איז צו זיך פירן אויך למי שחטא נגדו מיט דעם איז מען זוכה פאר די גרעסטע גרעסטע זאכן.